Parawo kaisa meeting mazagawo ko kaisa thani shawani musugu angke ani busana bu school kaisa jagawo tipramotha song subamani bangge kaisa ani family busanya bu subamani bangge haya untuk mani bangge makono ya mano subazak maha ke ani tuimu ekadumi bo rwjakha school ni nukhung servicing Oke, oh school po bing khat kalay mo timuk school amu thamura digi servicing by sar athakno hambai rawa musugu lagwasa ani chwrai bai ani busaino subamani bangge horon hambai gan nini asrai mung tama bipot kumar jamatia gan nini mung kese kana base ani de pusparani jamatia 2 tarik November 2021 chini kolebari bisini ngai oro kaisa program songsajaka joining program te primary committee khajaka oro jaga o tisarangsak JB school o program khlaimani jaga o chini primary committee rongno poroni barja berjakha te chini oro 15 family 41 voters boro bahina tini dalbidal party o tongmani tini sung dipramotha hai khaba bubagrani naharmun bo yapri sewi chama baksa phaikha tei tini oro jagao chini bastobomura ni khoroksa chini takhuk boni mokol hamyang tongpro chung bono kisemisa chubalaikha baire rogonai phaikha tei boni nogo tangnai kwrwi ba borokno family o ajenai kwrwi ni bangai chung borokni chwrai khoroksano chini servicing boni school tuimuk academy school o chung bono admission khlairoka kotagok school no admission nawi kaham karno pore tongjao chung tei bwskango haichuba lainai chung kwbangmano ang as a block president chung bwskango kwbangmano chini nangkukmani borok no suba laini mangai chung tiar tong ubagrai lokto